Үтүө кэһинэн Саха телевидениетыгар күн сүрүн сонуннарын түмэр таһарыыны көрөҕүт. Студияҕа Любовь Васильева үлэлиибин. Бу часка. Тастан инвестицияны киллэрии сүрүн сорук. Бүгүн бу туһунан Уһук Илин Сэбиэтигэр дьүүллэстилэр. Өлүөнэ муостатын тутуу хаамыыта былаанынан барар, от ыйыгар бастакы конструкцияны түһэриэхтэрэ. Тойон Мүрү култуура дыбарыаһа үһүс сылын айымньылаахтык үлэлиир. Үлэ таһарылаахтык буоларын туһугар Күндэйэҕэ Ньэккэй сайылыгар хамаандалар күрэхтэрэ буолла. Уруйдан улуу оһуохай төрүт үҥкүү оһуохайы таһаарыы түһүлгэтиттэн корреспондеммыт матырыйаала. Уһук Илин Сэбиэтэ бүгүн үбүлээһини хаттаан ааҕыы условиятыгар инвестиция киириитин ситиһии туһунан ырытта. Полпред Юрий Трутнев тастан үп-харчы инвестиция киириитэ регионнар сайдыыларыгар төһүү буолар диэн эттэ. Билиҥҥи кэмҥэ Уһук Илиҥҥи регионнарга судаарыстыба өйөбүллээх 2900-тэн элбэх инвест-бырайыак үлэлиир. Манна киирэр үп кээмэйэ холбоон 10 триллион солкуобай, аҥардас кэтэх бизнес субъектарга 5 триллионнаах үп биэрэн, Уһук Илин экономикатыгар тирэх буолла. Онон бу көрдөрүүнү 2030 сыллаахха диэри 12 триллион солкуобайга улаатыннарар сорук турар. Өлүөнэ өрүһү туоратар муоста тутуута салҕанар, ааспыт сыл алтынньы ыйыттан тутааччылар 71 сыбаайаны буурдаан туруордулар. Онтон билигин бастакы кафедрама хомуйаллар. 18 миэтэрэ үрдүктээх, 36 миэтэрэ усталаах ыстаал улахан буочука, пилон тирэҕэ буолуохтаах. Бэлэм таҥыллыбыт конструкцияны от ыйыгар түһэриэхтэрэ. Ууга уйдарар кафедрам технологиятын Саха сиригэр туһаныы Россияҕа бастакы уопут буолар. Санатан эттэххэ, Өлүөнэ өрүһү туоратар муоста тутуута 2028 сыллаахха түмүктэниэхтээх. Кафедрам это буолбата специально оҥоһуллубут Тюменьҥа оҥоһуллубут конструкциялар специально суоттанан, расчеттанан ледоход иин ааһарыгар бартын аналлаах бартын тулуйан тутуллан интэн биһи уже основной свайларбытын түһэриэхтээхпит өрүскэ уже бээтигэр. Уопсайа бу көрөргө курдук үс үс кофердам туруохтаах. Бу онус, тохсус, ахсыс диэн бу билим былаана онус кофердамын хомуйа диэбит. Уон 7 метр үрдүктээх уонна диаметрэ 36 метр. Өлүөнэ өрүс алын кирбиитэ Булун оройуонун Күһүүр нэһилиэгиттэн чугас бэлиэтэнэр. Манна муус харыыта таҕыста эрээри, исписэлиистэр уу таһыма кутталлаах кирбиини аһары суоҕа диэн мэктиэлииллэр. Халыма өрүс алын кирбиитэ Колымскай сэлиэнньэ үрдүнэн бэлиэтэнэр. Уу таһыма 921 сантыметрга тэм, кутталлаах кирбии 1010. Көмүөл мууһа бу күннэргэ ааһара сабаҕаланар. Кангалаас Суотту хайысхатынан паром сырыыта саҕаланна. Бу күҥҥэ икки паромтан биирэ таҕыста. Иккис нэдиэлэ бүтүүтэ эмиэ рейскэ тахсара күүтүллэр. Дьокуускай Аллараа Бэстээх паром суолугар 10 судно үлэлиир. Бэс ыйын иккис күнүттэн киин оройуоннарга уу суолугар кыра кыамталаах катердар тахсыахтара. Онус чыыһылаҕа хоту оройуоннарга, 16-ка Арктика улуустарыгар үлэлээн саҕалыахтара. Социально значимый перевозкалар бу эмиэттэн бу навигация хаалан эрэр булан оттон эмиэ халханан эрэллэр маннаттан бэс бастакы чыһылартан үлэлэр барыахтаахтар бу күннээхи хаттан конкурснай процедуралар бутун мероприятиялар бутун бартын бүтэрэн оттон үлэ хаалыныахтаах этиэхпин баҕарар оттон бу навигацияттан 38 миллион көрүллэ турар маннаттан былырыыҥҥы туохаттан 120 миллион баар буолар булан оттон быйыл хаччыбыт арий кырымчык улиноттан Улин оттон навигация оттон маннык именно кыра үрөхтөрбүтүгэр Яна Алдан именно бу Бүлүү Малыкай направление оттон эмиэ оттон перевозкалар бу баар буолуохтара диэн хайыбыт. Өрөспүүбүлүкэ сиригэр-уотугар баһаартан сэрэхтээх буолуу сезона саҕаланыаҕыттан уопсайа 30 тыһыынчаттан тахса гектар иэннээх 277 баһаар бэлиэтэннэ. Итинтэн тоҕуон аҕыһа ойуурга уонна аҕата сыһыыга-хонууга. Бүгүҥҥү туругунан Ленскэй, Муома, Нерюнгри, Томпо уонна Эбээн Бытантай оройуоннарыгар тоҕус баһаар умайар. Миэстэтигэр аҕыһонтон тахса киһи икки единица тиэхиньикэ уоту утары охсуһар. Баһаары суһаллык умуруоруу 70 бырыһыана 70 бырыһыаҥҥа тэҥнэстэ. Интернет уонна төлөпүөн нөҥүө уодаһыннаах буруйу оҥоруу сиэртибэлэрин ахсаана элбии турар. Онтон Мииринэй оройуона албыннаппыттар ахсааннарыгар Саха сиригэр бастакы миэстэҕэ иһэр. Бастатан туран төлөпүөн нөҥүө түөкүннээһиҥҥэ албыннаталлар. Алмаастаах кыраай олохтоохторо быйыл хаһааҥҥытааҕар элбэх үбү кыбар идэлээх дьоҥҥо былдьаттылар. Мирнэй олохтоохторо 2024 сыллаахха уопсайа 51 мөлүйүөнү түөкүттэргэ ыыттылар. Уопсай хоромньу оччо буолла. Онтон бүгүҥҥү күҥҥэ 2025 сыллаахха номнуо 54 мөлүйүөнү үктээтибит. Туохха быйыл 105 уголовнай дьыала көбүтүлүннэ. Сэрэтии үлэтэ түөкүттэргэ киирэн биэрбэт туһугар төһө да күүскэ барбытын үрдүнэн биһиги дьоммут түргэн харчыны сырсаннар, түргэнник харчы өлөрөөһүнүн сырсаннар киирэн биэрэллэрэ күнтэн күн аайы элбии турар. Амма улууһун бааһыналарыгар ыһыы үлэлэрэ түмүктэнэн эрэллэр. Быйыл күн-дьыл туруга туран биэрэн ыһыыга уонча хонугунан эрдэ киирдилэр. Ыһыы хампаанньыйатыгар улуус алта улахан хаһаайыстыбата 3727 гектар сиргэ туорахтаах култуураны, ону сэргэ 11 хаһаайыстыба 1400 гектарга сүөһү аһылыгын ыһыахтара. Маныаха сиэмэ бурдукка уопсайа 904-үстэн тахса тонна былааннаах эбит буоллахтарына, мантан 16 бырыһыана бэйэ сиэмэ бурдуга буолар. Быйылгы ыһыыга бэлэмнэнии үлэлэрэ эрдэттэн саҕалананнар, сиэмэ бурдук, сапчаас, техника боппуруостара быһаарыллан, күн-дьыл да туран биэрэн үлэ тэтимэ биллэ түргэтээтэ диэн үлэһиттэр бэлиэтииллэр. Күн бүгүн Амма бааһыналарыгар 205 тыраахтыр, 105 техника үлэһит күнү-дьылы баттаһа үлэлии сылдьаллар. Онон бу күннэргэ хаһаайыстыбалар ыһыы үлэтин түмүктүүр былааннаахтар. Ыам ыйын 19 күнүттэн киирдибит ыһыыга. Онон та күн бүгүнүгэр дылы быһыбэти чыыланан барытын бу нэдиэлэнэн тахсабан бүтэрэбит, отут чыылаалы. Уонна та күн бүгүнүгэр дылы тоҕуһун барыһан ыһыыбытын ыстыбыт. Онон та биирдилээн хаһаайыстыба кормовой ыһыыга киирэн эрэллэр. Онон быйыл оттон тэрээһиннээхтик уонна оттон үбү-хаччыны барытын түгэни өтө миэстэтигэр тыыралааммыт арыы хаһаайыстыбата дигиллэ диэххэ наада. Оннуттан потребность өттүнэн этэр буоллаххына, хотообуйга даҕаны бу сиэмэ түтүө биһи бэйэбит аммалар бу уже төрдүс субутун бэйэбит сиэмэбитин ыһабыт. АЛРОСА компания сыллата үүнэр көлүөнэ пуондатыгар 1 миллиард кэриҥэ солкуобайы көрөр. Бу харчыттан өрөспүүбүлүкэ бары муннугар социальнай эбийиэктэр тутуллуулара, өрөмүөннэрэ үбүлэнэллэр. Оннук үйэлээх тутуунан Уус Алдан Бороҕонугар Тойон Мүрү култуура дыбарыаһа буолар. Дыбарыас үлэҕэ киириэҕиттэн хайыы-үйэ үс сыл ааста. Бу кэм устата төһө тэрээһин ыытыллыбытын, дыбарыаска дьиэлэнэн олорор библиотека туох ситиһиилэммитин Айаал Молокотин кэпсиир. Култуура дьиэтин иккис мэндиэмэнигэр Сергей Степанович Васильев Борогонскай аатынан кииннэммит библиотека үлэлээн олорор. Улууска биир улахан тэрилтэ саҥа дьиэлэниэҕиттэн ыла үгүс үрдэллэри дабайда. Сергей Степанович Васильев Борогонскай аатынан киин библиотека 2024 сылга Республиканскай модельнай библиотека 2025 сылга федеральнай таһымнаах саҥа көлүөнэ модельнай библиотека статуһун ылан үөрүүбүт-көтүүбүт улахан. Манна сыл төгүрүк үс тыһыынчаттан тахса ааҕааччы кэлэр-барар, араас тэрээһиннэргэ кытталлар. Библиотекаҕа сылдьарбын сөбүлүүбүн. Библиотекабыт киэҥ, ыраас, ааҕааччы сылдьалларыгар сөптөөх условия тэриллибит. Мин оттон үлэбинэн бэйэм кинигэлэри, материаллары хомуйсан ааҕабын. Оттон таас уораҕай сүрүн тэрилтэтинэн Василий Васильевич Никифоров Күлүмнүүр аатынан Тойон Мүрү култуура дыбарыаһа буолар. Тэрилтэ араас хайысхалаах үлэни ыытан, нэһилиэнньэни уус-уран самодеятельноска кытыннарар. 418 киһилээх, ол иһигэр 105 оҕону хабан, уопсайа 46 түмсүү үлэлиир, ол иһигэр 23 куруһуок. Пушкинскай картанан бу кэнники сылларга күүскэ үлэлиибит. Бу сылларга отуттан тахса тэрээһин 2000 кэриҥэ бу Пушкинскай картанан туһанар оҕолорго, ыччаттарга ыытылынна. Оттон урукку дьалларга тэҥнээтэххэ, тэрээһин 4,5 бырыһыанынан, көрөөччү ахсаана 75 бырыһыанынан элбээбит. Бу дворецка күн аайы арааһынай концерттар, тэрээһиннэр, тэрээһиннэр уонна гастроллар, биһи сөбүлүүр артистарбыт кэлэннэр биһигини үөрдэллэр, көтүтэллэр. Биһи бу тэрээһиннэргэ сылдьабыт, биһи сүрдээҕин диэн аралдьыйдыбыт, дворецпит тутуллар. Бу дворец тутуллубутугар сүрдээҕин диэн үөрэбит уонна АЛРОСА компанияҕа махтанабыт улахан. Онон чахчы да култуура дыбарыаһа эдэриттэн эмэнигэр диэри дьон тоҕуоруһа мустар киин сирэ буолуоҕуттан ыла, эбийиэк уу чуумпутук турбут күнэ суоҕун кэриэтэ. Айаан Молокотин Петр Гунов Владимир Копырин, Уус Алдан. Чөл олох оҥкула оскуола саҕаттан. Дьокуускай маҥнайгы нүөмэрдээх оскуолата Чэгиэн оскуола бырайыакка кыттыстар. Бу барыл сүрүн тутулугар үөрэнээччи доруобуйатын бөҕөргөтүү, чөл олоҕу тарҕатыы, медицинскэй кластеры арыйыы киирэр. Бу үлэни олохтуурга ХИФУ медицина института, Дьокуускай медколлеһа көмөлөһүөхтэрэ. Итини таһынан бу сайын бастакы нүөмэрдээх поликлиника базатыгар анал түһүлгэни үлэлэтиэхтэрэ. Онно оҕолор чөл олох туһунан сиһилии билсиэхтэрэ, суһал көмөнү оҥорорго үөрэниэхтэрэ. Дьокуускай куорат бастакы нүөмэрдээх оскуолатыгар быйыл биһиги саҥа оскуолабыт тутуллуутугар анааммыт саҥа проект толкуйдаатыбыт. Бу проекпыт чөл олоҕу туругурдар, чөл олоҕу оҕолорго иитэр, үөрэтэр сыаллаах «Здоровая школа» диэн нууччалыы ааттыаххайыҥ. Бу проекка оҕолор бастакы класстан 11 класска дылы бэйэлэрэ чөл олохтоох, доруобай буоларга үөрэнэн тахсыахтаахтар. Онон биһиги бу проекпыт үчүгэй баайтык үлэлиэҕэ диэн эрэнэбит уонна күүтэбит. Бу сайын Дьокуускайга 54 күнүскү уонна 5 хонуктаах лааҕырдар оҕолору ылыахтара. Ол иһинэн иккис нүөмэрдээх оскуола спутник лааҕыры арыйаары бэлэмниир. Бу туһунан Екатерина Амосова бэлэмнээбит матырыйаалыгар. Сиппиир биэдэрэ тирээпкэ ылан, оҕолор уонна учууталлар иккис нүөмэрдээх оскуолаттан кэлэн көхтөөх үлэҕэ түһүннүлэр. Сэттэ буолан «Спутник» лааҕыр саҥа корпустарын, түннүктэрин, ааннарын кылбаччы сууйдулар, быылын соттулар. Таарыйа сири-уоту хомуйан, харбаан өрө тартылар. Бэлэмнээммит сууйабыт сотобут, туоҕун таһын таһын эмиэ тыллааҕар бартын бэлэмниир булаппыт дии. Сууйан, самое главное сууйуута сотуута. Онус класстар били практика эмиэ элбэхтэр, оҕолор кэлэллэр уонна учууталлар эмиэ кэлэллэр. Спутник лааҕырга быйыл саҥа түөрт корпус тутуллан өрө көтөҕүллэн сылдьаллар. Тэлгэһэҕэ асфальт суол тэлгэтээри хайыр тааһы уонна кумаҕы кутан эрчимнээхтик хамсаналлар. Саҥа дьиэлэри федеральнай тосхолунан силигин ситэрэн, оҕо астына дуоһуйа сынньанар эйгэтэ тэриллэр. Хас биирдии корпуска биоһонну оҕо киирэр. Оннук бу көрөгү кудук түөрт корпус бар. Корпус полностью благоустроенный. Корпус иһигэр сынньанар сирдээх. Оҕолор эмиэ араас тэрээһиннэри оҥоруохтарын сөп. Ноябрьга дылы араас кыракый маннык сезон сезоннай тэрээһиннэри оҥоруохпут дии сылдьабыт, былаан сылдьабыт. Тып-тап курдук оҥоһуулаах дьиэлэр хас биирдиилэригэр салгыны сөрүүкэтэр тэриллэри ыйаабыттар, иһирдьэ-таһырдьа биэстии видеокамераны иилбиттэр. Билигин баһаары сэрэтэр дьоҕус аппарааттары холбууллар, уотун-күүһүн бэрэбиэркэлииллэр. Бастакы корпус үс нүөмэрдээх хоһугар киирдибит. Манна үс миэстэлээх хос сып-сырдык, миэбэли, олоппоһу, остуолу барытын туруорбуттар. Онон сотору кэминэн манна үөрэнээччилэри киллэриэхтэрэ уонна сынньатыахтара. Урут лааҕырга биир түһүмэххэ 100 оҕону ылаллара. Бу сайын үс сменаҕа холбоон 900 үөрэнээччини сынньатыахтара. Байыастар уонна кыра дохуоттаах ыаллар оҕолоро биир-биэс кэпиэйкэтэ суох босхо киирэхтэрэ. Манна дьоҕуру арыйар уонна эти-хааны бөҕөргөтөр араас тэрээһини торумнууллар. Уже үс сылыннараата мин манна хынньаммытым оҕо курдук. Бу корпуска онно билигин дьа үөрэнэн вожатыйдыр буоллум. Спортивные секции ыытабыт, оҕолору көрөбүт, бисердыыбыт, хобби бөҕөтө баар. Күөҕүнэн суугунуур сайыны чаҕылхайдык атаараары спутник лааҕырга биир тыһыынчаттан тахса сайаапка киирдэ. Өссө да сураһаллар, ыйыталлар. Онтон бу үтүө түһүлгэ бэс ыйын 14 күнүгэр арыллан, оҕо аймах дьоллоох саҥата, ырыата-тойуга дуорайыаҕа. Екатерина Мосова, Ньургун Старостин, Дьокуускай. Нам улууһун Никольскай нэһилиэгэр Аҕа дойду сэриитин кыттыылааҕар туһуламмыт Дьоруой паартата турда. Тэрээһин тиһэх чуораан долгутуулаах күнүгэр ыытылынна. Сэрии бэтэрээнэ Николай Филиппович Карелин Никольскай алын сүһүөх оскуолатын бастакы выпускнига. Кини сэрии сылларыгар летчик-истребитель быһыытынан сылдьыбыта, иккис Украинскай, бастакы Белорусскай фроннарга өстөөҕү утары Як-9 сөмөлүөтүнэн уоттаах сэриини ааспыта. Николай Карелин элбэх бойобуой орден кавалера Варшаваны босхолооһун, Берлини ылыы, Германияны кыайыы иһин мэдээллэринэн наҕараадаламмыта. Бааһырыыны, контузияны ылбыт летчик-истребитель сэрииттэн эргиллэн эргиллэн кэлэн Днепропетровскай куоракка авиапорт начальнигынан үлэлээбитэ. Улуу Кыайыы оҕуһун сылынан турбут Дьоруой паартатыгар иккис кылаас туйгун үөрэнээччитэ Карина Нератова олорор чиэскэ тигистэ. Үөрэнээччибит биһиги оскуолабыт туйгун үөрэнээччитэ Нератова Карина. Кини бу наһаа үчүгэйдик туйгуннук үөрэнэрин таһынан оскуола олоҕор барытыгар активнайдык кыттар. Кини иккис кылаас үөрэнээччитэ. Инникитин да өссө үчүгэйдик үөрэниэ диэн эрэнэбит. Федот Сафронов аатынан Ньурбатааҕы кииннэммит библиотекаҕа бүтүн Россиятааҕы Библия ночь тэрээһин чэрчитинэн быйылгы көмүскээччи сылыгар уонна Улуу Кыайыы аҕыһын сылыгар анаммыт тэрээһин буолан ааста. Улуустааҕы кииннэммит библиотека өрүү буоларын курдук ааҕааччыларыгар, тэрээһин ыалдьыттарыгар араас хабааннаах патриотическай тыыннаах тэрээһини төрүттээтэ. Антон бүгүҥҥү тэрээһиммитигэр мин дьиэ кэргэним геройа диэн бу оҕолорго аналлаах аһаҕас микрофон буолан ааста. Манна оҕолор бэйэлэрин эбээлэрин, эһээлэрин, Аҕа дойду сэриитигэр кыттыылаах чугас дьоннорун уонна ону сэргэ бу СВО кыттыылаахтара эмиэ бэйэлэрин чугас дьоннорун туһунан кэпсээтилэр. Ону таһынан Ньурба геройдарбытыгар аналлаах улахан кинигэ выставката, дьиэ кэргэн чемодаҥҥа тэттик музейа, полевой кухня үлэлээтэ. Хас биирдии дьиэ кэргэн бэйэтэ геройдаах. Ол курдук, холобура, Сталинград кыргыһыытын кыттыылааҕа Илья Дмитриев туһунан хос сиэнэ Ньургун Дмитриев кэпсээтэ. Хорсуннук сэриилэспитигэр орден славы биэрбиттэр үһүс степеннээҕи бу. Онно бу Сталинградская оборонаҕа киирсибитигэр уонна бу Кыһыл көмүс чаһы үөрбүттэрэ уонна Запорожец. Урукку кэм историятын кэрэһэлиир бэрт интэриэһинэй быыстапка дьон сэҥээриитин ылла. Манна холобура фашист сууллубут сөмөлүөтүттэн эмтэртиллибит тимиринэн оҥоһуллубут ньуоска сэдэх экспонатынан сэрии кэмин туоһутунан буолла. Бу Ньурба куорат олохтооҕо Люция Буслаева кэргэнин аҕата Берлиҥҥэ тиийэ сэриилэспит Николай Буслаев оҥорбут ньуоската. Кинини кытта кыдьааспайын учча оҕонньоро хэрилээһи дибит эбит. Ол кини былаанан фашистар хөмүлөттэрэ хууллан түспүтүн эмтэритэн ылан ол тимиринэн бу лоска оҥорбут. Онон биһи эһэбит эми кинини үтүктэн эми бу лоска оҥорбута уонна алтаһы быһа хаппакытыгар илдьэ сылдьыбыта уонна бу билиҥҥээҥи баар. Ол хэриилээһи кини бу фашистар лоскаларын эмиэ кэлбитэ. Уонна бу туохтарын хото хатаабыта даҕаны ото хайдах да барбат эбит. Быыстапкаҕа маны сэргэ Ньурба геройдарын портреттара эмиэ сонун көстүү буолла. Мария Андреева акварелинан гуаһынан биэс күн иһигэр чочуйан уруһуйдаабыт. Бу тэрээһин хас биирдии кыттыылааҕа бэйэтин дьиэ кэргэнин историятын сэрии кэмнэрин ахтан санаан ааста. Улуустааҕы кииннэммит библиотека оччотооҕу кэм тыынын уонна билиҥҥи олохпут ситимин толорор ыйда. Күннэй Антонова, Геннадий Матвеев, Ньурба. Тэтим араадьыйа Саха араадьыйата төрүттэммитэ 95 сылыгар анаан үгүс тэрээһини ыытар. Ол курдук, биһиги киэҥ туттубут диэн оҕо биэриитин күрэҕэ түмүктэннэ, манна дьүүллүүр сүбэ тоҕус кыайыылааҕы быһаарда. Сүрүн сорудах быһыытынан оҕолор араас сыллар дьоруойдарын тустарынан болҕомтону тардар ураты матырыйааллары бэлэмниэхтээхтэр этэ. Бүгүн кыайыылаахтары быһа эпиир кэмигэр наҕараадалаатылар. Оскуола бу наһаа үчүгдүк бэйэлэрэ студиялаахтар эбит ээ. Хас биирдии үлэни барытын бэйэлэрэ монтажтаан, үчүгэй баҕайытык оҥорон ыыппыттар радиоҕа. Уонна хас биирдии нэһилиэк, хас биирдии улуус бу киэн туттар дьонун сырдатта. Бу манна буоллаҕына бу кыайыы, улуу кыайыы кыттыылаахтара эрэ буолбатах, холобура да, Аҕа дойду улуу сэриитин кыттыылаахтара буолбатах, манна анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтара бу Чечня, Афганистан сэриитин кыттыылаахтара эмиэ бааллар. Онон буллаҕына холобура нэһилиэк киэн туттар дьонун барытын сырдата сатаата. Анал байыаннай дьайыыга бойобуой сорудаҕы толоро сылдьан младшай сержант саха көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа биллэр суруналыыһа Алексей Семенов күн сүриттэн күрэммитин туһунан курутуйан туран иһитиннэрэбит. Бырастыылаһыы ыам ыйын сүүрбэ тохсус күнүгэр уон чаастан Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа тэлгэһэтигэр ыытыллар. Тиһэх суолугар атаарыы ыам ыйын 31 күнүгэр төрөөбүт төрүт сиригэр Үөһээ Бүлүү улууһун Далыр нэһилиэгэр трудовой учаастагар буолуоҕа. Улууһун Горнай улууһун Бэрдьигэстээх нэһилиэгэр култуура уонна сынньалаҥ пааркатыгар Уруйдан Улуу Оһуохай аһаҕас улуустааҕы оһуохай күөн күрэһэ буолан ааста. Төрүт үҥкүү түһүлгэтиттэн Россияна Сивцева сырдатар. Арассыыйаҕа Аҕа дойду көмүскэлин, Улуу Кыайыы 80 сылын, Саха Республикатыгар Ийэ дойду көмүскэлин Сэмэн Алексеев Уустарабыс 125 сылыгар анаммыт аһаҕас халлаан анныгар оһуохай күрэҕэ үрдүк таһымҥа ыытылынна. Күрэс тэрийээччилэринэн Сэмэн уонна Сопрун Даниловтар духуобунас киинэ Олоҥхо дьиэтэ буолар. Мин санаабар буоллаҕына оһуохайынан дьарыктанар оҕо тыла уус буолар уонна өйдүүр, толкуйдуур дьоҕура сайдар. Уонна буоллаҕына элбэх билиини ылар диэн сыаналыыбын. Быйылгы күрэскэ уопсайа 16 оҕо, 6 эдэр ыччат, 4 улахан дьон кыттыыны ыллылар. Эҕэрдэ нүөмэрдэр кэнниттэн оҕолортон саҕалаан оһуохайдарын тартылар. Кыттааччылар бары да сахалыы таҥастара киэркэйэн, ырыаларын-тойуктарын дьүрүһүтэн көрөөччүлэри сэргэхситтилэр. Бэрдьигэстээххэ олоробут, Чурапчыттан көһөн кэлбиппит. Бүгүҥҥү оһуохай күрэҕэр икки кыргыттарбытын кытыннараарыбыт, кинилэргэ күүс-көмө буолан дьиэ кэргэнинэн кэлэн турабыт. Оҕолорбутун кыра эрдэхтэриттэн сахабыт үтүө үгэһигэр, олоҥхоҕо, оһуохайга, чабырҕахха сыһыараарыбыт, онно үөрэтэбит. Кэккэ ситиһиилэрдээхпит. Олоҥхо ыһыахтарыгар игин кыттабыт. Анаан-минээн ыҥырыллыбыт дьүүллүүр сүбэ кытаанахтык сыаналаата, бастыҥнары талла. Түмүккэ хас биирдии кыттааччыга туоһу сурук туттарылынна, оҕолорго бастыҥ кынакка анал бириис олохтонно уонна миэстэлэринэн харчынан бириистэр туттарылыннылар. Салайааччым аата Дария, Дария Егоровна Алексеева бастакытын кытта сылдьабын. Кынаттарым кылааһым. Мин олоҥхоннон биир сыл дьарыктанабын. Убайым Прокопий Федорович эмиэ олоҥходьу Дархан этэр. Эһээм эмиэ Мэхээлэ хос эһээм эмиэ оһуохадьыт. Ону батаммын мин эмиэ оһуохайга дьарыктанабын. Ити курдук уруйдан улуу оһуохай күөн күрэһэ оһуохай алыптаах эйгэтинэн олохтоохтору уонна ыалдьыттары биир гына түмтэ. Маннык күрэстэр баалларын тухары саха норуотун биир саамай кэрэ көстүүтэ оһуохай сайдан чэлгийэн иһиэҕэ. Рассеяна Сивцева, Иван Слепцов, Горнай. Дьокуускайга оборонаҕа уонна үлэҕэ бэлэм буол Бүтүн Россиятааҕы комплекс сайыҥҥы фестивала саҕаланна. Манна республика 13 улууһуттан 12-15 саастаах 130 кыттааччы муһунна. Эдэр күрэхтэһээччилэр күүһү, кыаҕы, тулууру тургутар уон түһүмэҕи ааһыахтаахтара. Күн бастакы аҥарыгар анньыныы, тардыныы, миэстэттэн ыстаныы, имигэһи бэрэбиэркэлиир көрүҥнэр ыытылыннылар. Кыайыылаахтар республика чиэһин бүтүн дойдутааҕы түһүмэххэ көмүскүөхтэрэ. Ото бу ГТО офсинын арахсар результаттара бронзовый, серебряный, золотой диэн бу күрэхтэһиигэ барыта серебряныйтан үөһэ знактаах оҕолор кэлэн күрэхтэһэллэр. Бронзаны ыллаххына сыыйыллаан. Ол иһин серебряныйтан үөһэ золотой значоктаах оҕолор кэлэн күрэхтэһэллэр. Мин көрөрбүнэн уже хаспын судьялыбын наар биир били оҕолор кэлэллэр улуустартан. Ол аата олох нацеленно ГТО-ҕа дьарыктаналлар кинилэр. Ол аата результаттар маннык сылтан сыл үчүгэй буолан иһэр. Сунтаарга сайылыкка көһүү үөрүүлээх тэрээһинигэр хамаанданан күрэх дьон интэриэһин тарта, көрү көҕүлээтэ. Ол курдук, Күндэйэҕэ Ньэккэй сайылыгар тыа сирин үлэһит дьоно хамаанда туруорунан күрэс түһүлгэтин төрүттээтилэр. Ньургуяна Харчацева сырдатар. Внимание, марш! Бостууктар ыанньык сүөһүлэрин титииккэ киллэрээри илин-кэлин түһүстүлэр. Онтон салгыы ыанньыксыттар ынахтарын баайан, кыаһылаан ыан бараллар. Бу барыта тыа хаһаайыстыбатын үлэһиттэрин күннээҕи түбүгэ. Ол эрээри бүгүн кинилэргэ бириэмэ ааҕыллар. Тарбиягын тэрээһинэ бу оҕолорго именно пропаганданы бу тыа хаһаайыстыбатын дальше дьарыгырдыннар диэн пропаганданы биэрэллэр. Ынахтаыһын баар, тарбиахтаһатааһын баар барыта көстөр, наһаа үчүгэй, интэриэһинэй оҕолор оҕолор бааллар өссө хаамай үчүгэй интэриэстээх быһылаах оҕолор. Мин һэргээбитим оҕолор ньирэй аһатан бараннар аҕалара ньирэй көтөҕөн бараралара иден баайылара хаамай интэриэһинэй итиннэ ытта. Үчүгэй миһиэннэр бинин дьэ кэлэн кытта сылдьабын. Игирэлэр. Аты үчүгэй баайы ынах ордук гымматыгатын. Одуман кыттарыптан аан кэлбиппит. Бу көрдөөх ол эрээри сыраны-сылбаны эрэйэр күрэх эстафетаны Күндэйитээҕи Сырдык аартык кооператив үлэһиттэрэ бэйэлэрэ айан таһаардылар. Хас биирдии түһүмэх олус ураты уонна көрөөччү көҕүн тардар. Күндэйи нэһилиэгэ уопсайынан бэйэтэ тугунан биллэр итинник хаҥа оонньуулары, бэйэлэрэ хаҥалыы идеялары киллэрэринэн. Онон, например, бу хайылык күнүгэр бэйэлэрин ити туруорсаннар, бэйэлэрин балаһыанньаларын оҥороннор ити күрэхтэһиини эбии киллэрбиттэрэ олох үчүгэй баай. Например, ити хүүрүүлээх, көтүүлээх оҕо даҕаны кыттар, эрдэ киһи кыттар, чүөчэ даҕаны кыттар. Ол иһин, например, барыларын хабан туран били сайылыкка хаамай сыһыннаах курдук буолан таххар ити оонньуулара. Күрэх сайылыкка көһүү үөрүүлээх түгэнигэр Ньэккэй сайылыгар ыытылынна. Барыта 11 хамаанда биир тыынынан элэстинэн көрүөх бэтэрээ өттүгэр эстафета түмүктэннэ. Үүппүт ыанан салгыы бөтүөҥҥэ кутуллан астыыр-үөллүүр сыахха айаннаата. Элбэх кытын кокуна кыттыыппыт, аллаҥаа буолбут кыттыыппыт, онно местеспэтэхпит. Дьэ уонна билин кэлэммит бастаатыбыт. Сайылык күнэ буолара олох үчүгэй бэтиинэн. Үбүлээтибит. Билин этэһиил өссө эргээйэ буолар буоларга бэлэмнэниэхпит. Эр дьон ньирэйи көтөҕөн 50 метрэ ырааҕы сүүрдүлэр, оннуттан Бу маннык 30 киилэ ыйааһыннаах тыыннаах кыылы өрө таҥнары тутуу манан дьыала буолбатах. Ньургуйаана Харчасова, Радомир Сергеев, Сунтаар. Бу чаастаҕа биэрэбит итинник, сонуннары көтүтүмэҥ, көрсүөххэ диэри.